Somos yayo flautas. Con mucha honra, ¿verdad, Lires? Sí, a min que me chamen o que queiran, a min que me den cartos e punto. Sí, está claro, eh? No, no se trata de eso, no, aquí no estamos por dinero, está claro que no estamos por dinero, lo que estamos es por defender el sistema Eu estou público de por diñeiro. Non pola miña, pola dos meus fillos, os meus netos, para o mañá. Sei para min ahora, xa pouco me queda. Nós estamos aquí para casi para a xuventud, que nós non, por nós non estábamos, pero estábamos para a xuventud porque dentro de pouco cobran eles. Nós tamén, porque eu teño amigos que están cobrando 400 euros, así que eu viño por esa xente. Nós é o objetivo, que suban as pensións, exactamente, pero o cero que é 0,25 que nos dá eso que estamos perdendo. Nada, eso non é Imagínate, nada. imagínate unha persona que conocemos que están cobrando 600 euros, que fan con eses cartos? Que fan? Mal viven. Mal viven. Esa xente que veña aquí, que veña a luchar. O que pasa é que teñen medo, vienen aquí que o vexan a xente. Sí, non sei, é como se tuveran vergonza. Como se tuveran vergonza. Non hai que perder a vergonza, non hai que ter vergonza. Estamos luchando Luchando polo noso. Non estamos robando, non estamos Polo nada, noso, estamos polo futuro luchando. dos fillos, polo por futuro todos, dos claro. fillos e dos netos, que dentro de 2 días é o problema deles. O grupo empezou porque en principio nos pareceu de risa o que quixeron facer con nós. Esto do 0,25 nos pareceu unha broma. E despois por eso nos reunimos pensando que se querían reír de nós. E pouco a pouco hemos visto que sí, que se van consiguiendo cosas. Parece ser que los grupos políticos parece ser que han tomado conciencia de ello. Pero nos da la impresión de que lo que están es volviendo a querer jugar con nosotros. Es verdad que sí que nos dieron un poco de apoyo al principio. Pero a título personal, eh? Sí, y además, como puedes ver, incluso hay una pancarta ahí de apoyo del ayuntamiento. Y alguien del ayuntamiento es verdad que sí que nos trasladó su apoyo. Pero ni siquiera lo quisimos. Lo aceptamos en ese momento, pero después como vimos que podía transmitir error, porque eso es precisamente lo que queremos evitar, que piensen que son un partido político el que nos está manejando. Al final declinamos el apoyo de ellos. Simplemente somos un grupo de jubilados que lo que queremos es que siga funcionando O sistema, el sistema público de de pensiones. pensións. Simplemente. Y después cada uno pues tendremos nuestras ideas. As políticas tenas todo o mundo, pero Y quizás ahí es donde venga el problema, quizás ahí es por lo que estamos notando en falta más. No hemos sido capaces de transmitir de que esto no tiene nada que ver con la política. E que veña máis xente xoven que fai falta. E que veña máis xente xoven. Sí. Xente xoven, nós estamos luchando pola xente xoven, que nos pedimos que nos acompañen. É verdad que aos lunes están traballando, pero algunha vez facémoslo algún sábado e non veñen a xente xoven.